Komið sæl og velkomin í eitt og annað. Handverkshátíðin á Hrafnagili var síðustu helgi og því tilefni ætlum við að tilengja þennan þátt handverki. Við ætlum að byrja á að heimsækja Gallerí Uglu á Ólafsfirði þar sem listamenn fá tækifæri til þess að hittast og selja vörurnar á einum stað. Gallerí Ugla á Ólafsfirði fagnar um þessar mundir 4 ára afmæli sínu. Í galleríinu sem nýtur vinsælda meðal heimamanna jafnt sem ferðamanna má finna fjölbreytta muni unna af handverksfólki í fjallabyggð. Gallerí Ugla gallerí hérna í Ólafsfirði. Þetta vettvangur fyrir handverksfólk til að koma með vörurnar sínar og selja í staðinn fyrir að bara vera með það heima hjá sér. Hvernig var þetta til? Hvernig kom þessi hugmynd upp? Alda kom í kaffi til mín eitt kvöldið og spurði mig hvort að mér langaði ekki að gera eitthvað. Og ég sagði, jú, það, ég held hún ætlaði bara að byrja mig að koma í kaffihús. Og þá sagði hún bara, ef að opna gallerí. Ég sagði bara, já, það ekkert mál. Svo var það ekkert rætt meira, finnir daginn eftir og þá hringdi hún í mig og spurði hvort ég væri að meina þetta, hvort ég væri til í þetta. Og ég sagði, já, af hverju ekki, hvort ekki að prófa. Þannig að þá var boltinn sem bara fór að rúlla. Og við fórum á stað, fengum húsnæðið og fórum svo hérna á kaffihús til þess að finna nafnið. Og við vorum að lesa svona utan á bækur sem voru hérna í hillum og þar á meðal var fyrsti titillin sem ég las. Það var konur á barmi taugaáfalls og við brjálumst og hlátri að við vissum náttúrulega að það myndi enga veginn ganga. En Alda sá svo spil sem var hérna og þá komu hugmyndi að ugla satt á kvisti og þá var nafnið komin, bara Gallerí Ugla. Hver það sem standa að þessum rekstri? Við erum 5 sem að stöndum að þessu, það ég og Kamela, Helena Jónsdóttir, Hulda Jónsdóttir og Alda Jónsdóttir, ekki systur, allar þó. En við sjáum þetta og rekum galleríð og svo kemur fólk til okkar með vörur að vera hérna. En við erum semst orðinum 29 manns sem eru með vörurnar sínar hér og þetta er bara svona fjallabyggð, þetta er svona, já, svona heimafólk sem eru með vörur hér. Þetta er nú þó nokkuð fjölbreytt sem er hérna í búði, hvaða, ég er kannski öldur að spyrja hvað er ekki, en hvað eru þið með hérna? Það er nú ýmislegt sem erum með, við erum með vörur sem eru unnar úr roði og bæði töskur og slaufur og margt, svo erum við með vörur sem heklaðar, prjónaðar, það sápur, það útsaumur og það bútasaumur og það saumað í hengklæði og allt mögulegt. Það skartgripir og ég get alveg endalaust talið upp, það lopapeysur og húfur og sokkur og vellingar og bara allt mögulegt. Er mikil handverkshefð þá hérna á svæðinu? Já, mjög mikil. Og það miklu fleiri hérna í bænu sem að gera eitthvað þótt að sé ekki að selja vörurnar hér. Þannig að það mjög mikil hefð fyrir þessu. En hvernig þetta rekið? Er opið hérna daglega eða starfsmaður í versluninni? Sko, við erum náttúrulega 5 sem erum að reka þetta. Og við hittumst alltaf einu sinni mánuði og bara förum yfir dagana að því að við erum allar í annari vinnu. Og við skiptum okkur bara niður og það fer bara eftir hvaða dagur henta hverjum. Það eru opið hérna alla daga nema sunnudaga frá 2-6 og á veturna er alltaf opið á 15. föstum og laugardögum frá 1-5 og svo er alltaf hérna númeri í gluggunum hjá okkur þannig að við komum á og opnum ef það eru einhverja hópar eða fólk sem á ferðinni á öðrum tíma. Þannig að það er alltaf guð velkomið að hringja okkur líka. Svo nú meiri starfsemi sem fer fram hérna heldur en bara sala á handverkinu, þið hefur verið með námskeið, það ekki rétt? Jú, við höfum haldið hérna námskeið í kringum jólin, þá höfum við verið með svona kransanámskeið og við höfum verið bara með ýmislegt, það náttúrulega margt sem að við kunnum og viljum miðla til annara og við höfum fengið líka leiðbeinendur frá annar staðar frá til að koma og halda með okkur námskeið. Þannig að það hefur verið hérna alveg á neðri hæðinni, þar sem okkar vinnu aðstaða. Og við nýtum oft tímana meðan að við erum að vinna hérna að vera niðri og kannski hjálpa einhverju sem kemur með eitthvað. Þannig að það hefur verið alveg nóg að gera. Fáðu marga gesti hérna í galleríið? Já, og það alltaf bara mjög flott renneri hérna inn.
bæði útlendingar og íslendingar, fólk úr bænum kemur mikið hérna, fólk úr nágrannabæjum og ferðalangar hafa heyrt á okkur eða sé okkur í gegnum Facebook eða eitthvað þvílíkt, þannig að það bara mjög góð aðsóknin. Og hvað það við handverkið? Það náttúrulega svo slakandi bara framleiða þetta. Þetta svo gefur manni svo mikla ró og bara, já, þetta bara yndi. Geta að dúlla sér eitthvað og framleitt eitthvað og sjá þetta vera til. Já, ætla að sé ekki það að maður að búa til eitthvað. Svona, kannski, ekki, maður segir kannski ekki varalegt út í því að óendalega en það sem hægt að nota og nýtist fólki. Og þetta svo mikið, þetta líka náttúrulega félagskapur fyrir okkur og hérna... Já. Bara gleði. Já, og bæjarbúar, það komi mikið hérna, kemur mikið hérna bæjarbúar og bara droppi inn og hæ og hvað segið þið og fá sér kaffi og svona stundu hjá okkur og svona, bara mjög gaman. Næst ætlum við að líta á nokkra bútasaum sérfræðinga á Austurlandi, en bútasaumurinn, hann eldgamall, reyndar svo gamall að við vitum ekki alveg upprunan, þegar hafa fundið stykki allt frá 3000 fyrir Krist, en bútasaumur, eins og við þekkjum í dag, hann talinn eiga rætur sínar á 17. öld. Við erum mætt á Skjöldólfsstaði á Jökuldal og ætlum að kíkja nokkra búta sem sérfræðinga í húsmaðarorlofi. Kíkiðu með! Komnar eru saman 18 konur á besta aldri frá 50 til 85 ára. Þær eiga það allar sameinlegt að vera sérstakar áhugakonur bútasaum og eru saman í saumaklúbi sem kallar sig Sprettur. Konurnar koma af öllu Austurlandi og hittast hálfsmánaðarlega til að sauma bútasaum. Þær passa vel upp á að hittast víðsvegar á Austurlandi til að gera ekki upp á milli. Tvisvar á ári stinga þær af frá heimilum sínum í húsmæraorlof og dvelja saman eina langa helgi og sauma bútasaum. Fyrir þá sem ekki vita, felur bútasaumur í sér að klippa niður mismunandi efni og sauma þau saman svo að úr verði minnstur. Ég verið búin að sauma saman í, bara ég veit ekki hvað mörg ár, 15 ára allavega. Já. Og voru allar með bútasaumsreynslu? Nei. Við byrjum á því að fara á námskeið og svo einhvern veginn vatt þetta bara upp á sig. Já. Og þetta eru allt austfirskar konur? Já. Og enginn sem hefur komið utan að koma? Ekki nema núna, við bjóðum svona sérstökum konum að koma. Og allar mæta þá með sínavér? Já, og sín efni, eða kaupa efni hérna. Það kemur alltaf... Kviltbúðin Akureyri kemur til okkar með efni og alls konar. Eru það saum eftir uppskriftum eða bara eftir hausnum? Yfirleitt eftir uppskriftum, en svo líka bara upp úr okkur. Og eru þið allar að sauma sömu verkefnin? Það, ef maður kemur með, svona eins og hérna, þá útbjó ég verkefni og hérna, og það hérna saum eftir því. Hvað eins og verkefni eins og þið eru að vinna núna, hvað þetta að taka langan tíma? Það misjæmt, sumar byrjuðu og eru búnar, en það bara fer eftir hraða hverjar og einnar. Þú getur gert þetta á einu degi, þú bara í róli hittum, skona einu sér, það ekkert mál. En þeir eru náttúrulega svolítið að kjafta? Já, elska mig góða. Gerum það. Einmitt. En hvernig byrjuðu með svona verkefni? Með þessu? Já. Byrjaðu þannig, ég sestu tölvuna heim með mér og útbý. Verkefni ég með hérna kviltforrit í tölvunni sem ég nota. Við svona tölum okkur saman tværum hvað við eigum að hafa. Og ég útbý það og bý svo til hérna bara munstrið, bara í vörð og hérna prent út. Og svo fara þær eftir því sem að munstrið segir til Það eru ótrúleg munstur sem konurnar sauma og ég get með sanni sagt að þetta jafnflókið og það lítur út fyrir að vera. Þær í hópnum hafa saumað margs konar muni úr bútasaum, allt frá inniskóm og snyrtitöskum yfir í stærðarina rúmteppi, dúka og leikteppi fyrir tækjasjúk börn. En það er ekki bara saumaskapurinn sem trekkir að konurnar, heldur er félagskapurinn ekki að verri endanum. En hvernig er það með félagskapurinn? Hér sé ég bara konur, eru engir kallar í þessu? Ekki þeir hafa ekki vilja vera með okkur, en þetta er alveg frábær félagskapur. Alveg hreint og við lærum hvora annari og keftum saman og... Engin samkeppni? Nei, ég held ekki. Það held ég ekki. Bara gaman. Já, dáum staði hvað hinn að gera og svona. Ummi.
Eygló segir að bútasaumur sé nú aðalega bundin við konur en að hún viti til þess að það sé einn maður í faginu fyrir sunnan. Þó svo að mennirnir þeirra hafi ekki áhuga á saumaskapnum, þá eru góðir á þeim frá þeim varandi litasamsetningar og efnaval. En hvaða tæki og tól eru nauðsynleg í bútasaumin? Þú þarft náttúrulega eiga vel. Svo þarft að eiga skurðarmottu, það eru þessar grænur sem eru þarna borðanum. Já. Svo þarft að eiga stiku og alveg hárbeittan hníf. Hárbeittan hníf? Já. Svona dúkahníf? Nei. Nei. Ekki dúkahníf? Þetta svona. Þetta hverri. Já, já. Ofbóðslega beittur og þú notar hann til að, þú leggur stíkun á nefnið og skerð svo. Já, já. Þú ert alltaf að muni til að lokunum svo þú skerir ekki aðra og sjálfa þig. Það væri verra. Já. En eins og með efnin að velja saman liti, það bara persónu? Já, það bara persónu bindi. Þær segja að allir geti lært bútasaum og að það sé ótrúlega róandi að setjast við saumavélina með bútasaums uppskrift. Að maður hreinlega týnir tímanum. What's Ulysses? Nothing but a memory. 10 years back he left board and bed. Illegally you're free to wed. Don't act so dizzy. Næst komum við því að kíkja á nokkra laufléttar auglýsingar og ég held að ég finni mér bara einhverja góða bók til að lesa á meðan. Ætli silki frá silkiormum á íslensku fæði sé betra en annað silki? Við ætlum að líta næst vestur til þess að reyna að finna svarið við þessari spurningu. Það ljóð að horfa á fallegt silki. Þetta segir Signý sem eini silkiormaræktandinn á landinu. Þessi dugmikli grundfyrringur nam tískuhönnun við Listaháskóla Íslands og fékk þar áhuga á textilgerð. Þetta sem sagt verkefni sem ég að vinna bara út frá bíjaríkjarnir minni. Já, verkefni fjallar það að rækta silkiorma. Og reyna að koma yfir á svona íslenskt fæði að koma íslensku hráefni inn í fæði hjá þeim og já, ég raunin bara sjá hvort að það sé grundvöllur fyrir að rækta silkiorma á Íslandi. Mér langaði sem sagt að skrifa bara möguleikana á textilframleiðslu á Íslandi og það hægt að sem sagt að rækta þúst ull, hör og ham. Það eru aðal textilgerðirna sem að þrífast á Íslandi. Það var búið að skrifa þá ritgerð, þannig ég ákvað bara að Já, bæta þessu við út að silki það er hægt að rækta það hvað sem er á meðan aðstæðurnar eru réttar, þannig að þetta er ræktað inni. Og hvaðan koma silkiormarnir eða? Já, þetta eru sem sagt egg sem koma frá Búlgaríu, frá svona silkirannsóknastöð og já, þannig að maður fær bara, þetta er bara eins og lítil sesamfræ, færðu bara send og síðan bara, já, klikjast þau út og Þú býrð til aðstæður fyrir þessi litlu egg sem eru hverjar? Það þarf þá að vera rétt rakastig, rétt hitastig og já, ljós ákveðin tímadags. Og þannig að ef allar aðstæður eru réttar, þá nærðu besta silkinu. Hvað er það sem silkið af þessu? Ef þú viltu fara þessu yfir bara ferlið með okkur, sko? Já, þetta sem sagt silkiormurinn og hann náttúrulega margfaldast í stærð bara á einhverjum 4 vikum, þannig að hann byrjar í einhverju bara svona litlu korni endar í svona stórum já. Þeir eins og þessi, hann þá kominn á loka stigið, hann búinn að fara í gegnum alveg 4 hamskipti þar sem hann klæði sig úr allri húðinni og hérna það næri hann alltaf að stækka yfir á næsta stig síðan sem sagt núna á hann þá bara næstu dögum að fara að festa sig hérna, hann myndi finna sér einhver hot einhverstaðar og spinna sér undirstöður þar sem hann fer svo að spinna þessa púpu. Talum að þessi púpan hérna hvíta, er þetta silkið? Já. Bara þetta sem er utan á, eða líka þetta harða hérna? Já, þetta er raunni floss bara sem hann nota til að festa sig eins og hérna inn í. Og það, þú veist, þetta er bara veikur þráður en það er þetta spinna í raunni handspinna úr þessu. Þetta er samt silkið sjálft. Þannig að... Og komið? Já. Að hérna, já, þetta er silkið sjálft. Það er hart út af þessu sérisinnprótinni. Og það er eitthvað sem að þú veist þannig þegar búið að hýta púpun alltaf að drepa orminn að þá hann er hægt að geyminda alltaf einhverju svona 1-2 mánuði. Eftir það get ég unni púpuna þá hún sett í heitt vatn og já, þá leysi ég upp þetta serisinprótein og þá get ég byrjað að draga af. Þú veist þá væri ég bara með þú veist pott, heitan pott fullan af svona púpum. Maður setur bara eitthvað svona, þú veist, einhverja svo tannburstaði upp í stóni. Þá nærir maður, þú veist, það einhver staðar er hérna fyrsti þráðurinn. Eða þráð endinn. Þú, hva?
leysir upp, erum að tala það, að þú leysir upp bara þannig að þetta verði bókstaflega einn þráður einhvern tímann eða? Já, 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 þetta einn í raunni, þú veist, getur verið kilómetra langur, þetta svona 700-800, alveg upp í 1300, fer eftir bara hversu góð framleiðslan hversu góðar aðstæður ormurinn hefur haft til þess að búa til silkið. Og ætlar þú að klára ferlið, ætlar þú að vera að rekja upp púpu já. Í kilómetra langan silkið þráð? Já, já, og þá bara dregum maður, þú veist, ég ætla ekki að koma með tæki, þannig að það verður eitthvað svona handsnúið eða borvileg eitthvað, ég veit ekki. Þá ég komið þráðin sjálfan og próteinið þá bara eftir í vatninu, sér sem próteinið. Þessi þráður náttúrulega rosalega grannur, þess vegna þarf maður að taka alveg, þú veist, nokkrar púpur, 10-20 púpur, bara að ná þræði sem maður getur virkilega séð og, þú veist, notað. Ástæðum fyrir að ég hef áhuga á þessu að þetta ekki bara til textilframleiðslu. Að, þannig að, já, þú silki núna, þú spara hrái silki þráðurinn, hann, það hægt að nota hann í, þú veist, líftækni og í læknisfræði, þannig að það hægt að þú veist, það hægt að 3D prenta úr silki. Ja, þannig að ég gæti, þú veist, prenta bara hérna, þú veist, þessa krús úr silki ef ég vildi. Ja. En líka, þú veist, það hægt að spinna úr þessu þá, bara nanospinna. Þá, þú veist, silki passar rosalega vel inn í líkamann. Ég var að mynda að spáði því hvort þú verir að meina það. Já, þetta bara hjartaloku úr... Já, já, allavega eins og æðar, það hægt að búið alls konar himnur. Það hægt að búið til, þú veist, vöfða það, þú veist, það eitthvað... Þú veist, þetta eru náttúrulega verkefni sem gangi út í heimi, það náttúrulega ekkert... Hérna og ég ekki alveg mennt í þessu, en já, en þú veist það hægt að búa til þess að til þess að byggja upp vef, þá basically hægt að setja svona scaffold, hvað heitir það, svona bara burðavirki sem að líka með svo fyllir upp í. Mm. Og því að silkið það náttúrulega, það passar, þú veist þetta gott utan á húðinni, þetta gott innan í húðinni, innan líkamans. Sko hann nærist bara á morberalaufs laufum. En síðan náttúrulega, út þetta, þú veist, þetta mest í Japan, Indlandi, Kína, Kína stærsta landi og þetta náttúrulega fjölmenn lönd og, þú veist, landsvæði undir mórbyrja trjá ræktina sjálfa sem er alltaf við hliðin á þannig að silki ræktuninni, að þau fara minkandi, sem sagt, að þú veist, það þarf bara þetta land undir iðnað, undir hús, að, já, þannig að það er svona fækkun mórbyrja trjáa, þannig að þess vegna, var farið út í það að búa til svona gerfifæði. Þá þetta bara svona 25-30% lauf og á móti búið að koma inn annari fæðu öðru hráefni. Já, hjá þeim úti og alveg. Já. En hvað varst þú að hugsa hérna á Íslandi? Ég, já. Gráskoklana gömlu? Já, allavega einhvað sko, þannig að ég bara hvað, sumar hérna þrjá mánuði, fjóra mánuði ári, þar sem einhvað að vaxa og ég veit ekki, ég held að morbyrja tré vaxi ekki á Íslandi. Ekki allavega þannig að setja nýta þau. Þannig að mér datt í hug í raunni, þú veist, það sem grænt allan á sér sring á Íslandi, þú veist, það meðal annars þari og þang. Það sækja bara í sjóinn og athuga hvort að það geti mögulega komið allavega inn í fæðið. Já. Og svona, já, og svo ætli að bara athuga, þú veist, önnur hráöfni, íslensk hráöfni sem að er hægt að nýta. Svo náttúrulega serið sem próteinið að það, hérna, það er hægt að nota í húðvörur. Mm. Og hérna og líf sem að þú leysir sem þú leysir já það í raun auka afurðir líka þú veist væri helt frá en það eitthvað sem hægt að nota í þú veist það eru öll svona silki krem sem kostar þú veist 10-20 þúsund krónur dollan að þau eru þá með sérisín próteini í já. Og á að gefa eitthvað svaka mjúka húð þannig að þú gætir hérna í framtíðinni gætir að vera að fara að nýta allt bara já, sem já, til fellur og þessu eru framleiðslu. Já, það málið, já, það það mikið sem hægt að hana, hægt að nýta af honum, það basically allt sko. Og svo náttúrulega, já, þetta svona kannski hliðagrein, ég veit ekki hvort fólki líki við það, en náttúrulega silki ormar, þú veist, ormurinn inni, hann náttúrulega auka afurð og þetta náttúrulega bara hreint prótein, vítamín og steinefni, afskaplega holt. Þannig að þú voru komið snakk líka, von bráða. Já, já, mögulega, ég veit ekki. Það talaði um að það sé. Já, það náttúrulega framtíðin. Og þú veist, þetta það mjög auðvelt að þú veist rætt þetta og þetta rosalega næring og góður biti, en ég veit ekki, hvort ég ná einhvern tímann að smakka það. Þetta allavega hugmynd. Ég veit ekki betra innslag til þess að ljúka þættinum eitt og annað handverki heldur en að kíkja á textilparadísina á Blönduósi og það einmitt það sem við ætlum að gera næst. Það margt að vera í kvennaskólanum á Blönduósi. Þar má finna minjastofnun kvennaskólans, starfsaðstöðu textilsetursins og þekkingasetursins, auk námsvers, námsaðstöðu fyrir háskólanema og kennsluaðstöðu fyrir Blönduskóla.
Þar einnig verið að sauma vastælusögu á refil með hennu forna refilsaumi. Já, hér eftir textillistafólk ekki verið neinum vandræðum með að finna sér eitthvað við sitt hæfi. Þá dýr einn dagur skammt og því getur listafólk sótt að dvelja til lengri tíma og vinna að sínum verkum. Alveg rétt hér í Kvennaskólanum nefnilega líka listamistuð og það hérna á annarri hæð. Það gisti og vinnuherbyggi sem listamenn eru að dvelja í og vinna í á meðan þau eru hérna hjá okkur í húsinu. Og þetta eru ekki bara listamenn frá Íslandi, heldur allstaðar úr heiminum? Þetta nefnilega fyrst og fremst hérna listamenn allstaðar frá heiminum. Fá Íslendingar sem hafa komið nú þegar, þetta svona aðeins að breytast núna. Listamennstuð fyrst opnuðust 2013 og síðan eru það bil 200-250 listamenn allstaðar frá heiminum búin að koma hingað til okkar. Frá Ameríku og Asíu og Dönmörkur og allstaðar frá heiminum. Og hvað eru þeir að staldra við lengi þessi listamenn hjá ykkur? Það misjafn. Flest eru nú hérna í einn mánuð eða tvo, sumir þrjár. Það samt opið, fólk getur verið lengur. Flesti kjósa nú að vera hérna það bil tvo mánuði. Og það þarf að sækja til þess að koma og vera hér? Já, það umsóknarferli sem fer í gang. Listamenn sækja hjá okkur á netinu, senda umsókna eða blað og þá förum við að skoða umsóknir og velja og samþykja. Það svona ákveðin atriði sem við erum að passa upp á eða viljum vera vissum, menntun eða starfsferli eða líka verkefnalýsingu, hvað vil fólk vinna hérna. Þetta textillistamistuð sem þýðir það að þetta textillistamenn eða hérna náms, hérna fólk sem í námi eða fólk sem að kenna textil sem að sækja og koma. Og já, þá eru þau samþykkt og fá að koma hingað. Hvað það sem að listamenn að sækja í og það sjálfsögðu aðstaðan en það eitthvað við Blönduós sem að já, listamenn að sækjast eftir? Já, það margt, hérna náttúrulega fyrst og fremst þetta aðstaða. Textillistamenn því líka það, hér eru tæki og tól sem textillistamenn þurfa, hvort það vefstólar eða rokkar eða saumavélar eða bara plásið. Hér líka jurtalitrunastúdíu til dæmis, en það líka umhverfi. Listamenn, sérstaklega frá stórborgum heims, New York og Los Angeles, þau náttúrulega njóta þess að vera hérna á Blönduósi, í litlu þorpi við sjó. Útsýni hérna náttúrulega alveg stórkostlegt úr vinnustúdíu, í gamla bæinn á Blönduósi, ofboðslega falleg. Þetta eitthvað sem þau njóta flest öll, eru mikið að tjá sig til dæmis á samfélagsmiðlum og vilja oft koma tilbaka af því þau farin að sakna það þegar komin heim aftur. Gefur þetta samfélaginu eitthvað að vera með já, svona starfsemi? Ég held alveg örugglega bæði þetta ofboðslega gaman að hafa hér í þorpinu listamenn alls frá heiminu, fólk sem maður þekkir ekki, sem hefur sína sögur og hérna, þau eru að halda sýningar hérna í Kvennaskólanum, alltaf í lókmánarins, sem eru opið öllum og að mann að koma að sjá hvað að vera að vinna hér. Og líka bara þetta náttúrulega fólk sem fer í sund og að versla í búðina og það skiptir líka allt máli. Þetta líka, ég held oft, það hjálpa mikið, sérstaklega á þessum litlum stöðum, það sem fólk oft einungrað, að sjá eitthvað í gangi, hvort það aðrir að vinna á skrifstofum sínum, eða hvort þetta börnin sem að koma hingað í skólan til að vera í kennsluaðstöðu niðri. Þetta það lifandi, það eitthvað í gangi og það getur verið það sem kallast inspiring fyrir allar. Hingað koma líka nemendur og eru að læra eða í starfsnámi, það eru kennarar líka hérna og leiðbeinendur sem að starfa hér. Þetta er nefnilega eitthvað sem búin að aukast pínu og líka mjög áhugavert. Við fáum hingað ekki bara listamenn en líka fræðslufólk. Það að segja bæði frá Íslandi og erlendis frá hingað koma nemendur listaháskólans einu svona ári sem dvelja þá í listamennstöðuna, fá kennslu frá hérna vefnarakennarum. Ragnheiður Þórsdóttir að sjá það hjá okkur og Jóhanna Pálmadóttir, handavinnukennari. Hún að kenna þeim að spuna og vinna með íslenskur ull og prjóna. En við fáum hingað líka skólar eins og Concordia Háskóla í Montreal var hérna hjá okkur fyrra sumar í heilan mánuð. Við fáum hingað nemendur eins og frá Central St. Martins í London, þau voru hjá okkur fyrra líka. Þau unnu með fiskskinn og þetta var rosalega áhugavert verkefni hjá þeim. Þannig já, þetta er farin að vera svolítið mikið tækifæri líka að koma hingað til að læra.
Hún segir hérna eru listamenn að sækja í umhverfið, fiski, roðið, það hægt að sækja litina úr náttúrunni. Eru listamennirnir að nýta sér það sem hér á Blönduósi í sín verk? Mjög mikið. Bæði náttúrulega bara eins og útsýni náttúru að fá svona innblástur með það, en líka efni já. Við fáum mjög mikla fyrirspurnir akkurat út að jurtalitun, hægt að tína plöntur, hægt að, þú veist, nota ráefni hérna sem vex úti eða þau eru að finna einhvers staðar og þau gera það mjög mikið að nota það. Þessi stólar hérna, þessi vefstólar, þeir voru ekki smíðaðir í gær? Nei, svo sannlega ekki. Þetta eru stólar sem eru búin að vera hérna í mörg ár. Þetta voru stólar sem voru örglega búin til eða gerð fyrir skólan, fyrir kvennaskólan á Blönduósi, sem kennslustólar. Og hérna þetta eru íslenska vefstólar. Þannig að listamenn sem koma til okkar sem eru að vuna kannski að vinna með kanadískum efstólum eða skandinaviskum, þau þurfa að læra að nota þér. Og þetta já, heilmikið að læra á, þetta nú eiginlega bara, heilmikið starffræðir hennilega. Já, ég held fólk gerir sig ofta ekki grein fyrir hversu mikið starffræði í vefnaði. Það hérna ekki óflóki mál að fyrst setja þeim upp, þú getur ekki bara að koma hingað og byrja að vefa, það verður fyrst að setja upp og setja þráður í og mæla og regna út hvað vilt vefa langt og mikið og svo þetta mikið handavinna og svo getur þú byrjað. Þetta ansi mikið verk. Þetta eru bara fyrstu tölvurnar hreinlega vefforritun. Það nefnilega alveg rétt. Þannig að tölvur eru, það byrjar allt með vefstólum. Þannig að þetta byggir allt á tölum og hérna, það líka gaman að nefna við eigum í dag hérna stafrænan vefstól sem tölvu í raun og veru. Þetta eini sem til á Íslandi og hann út í húsi og þetta tengist nefnilega saman vefnaðir og hérna tölvurnar. Bæði gamlir og nýju tímar. Bæði gamlir og nýju tímar. Þá komum við að lokum hjá okkur í þessum þætti. Ég vona að ég hafa náða að framlengja handverksstemminguna aðeins lengur með þessum þætti. En við býðum bara spennt. Í næstu viku verður annað þáttur af eitt og annað.